Atobiu impresas. Investimentus chi tenint in contu gastus po assumancu unu virgola cincu milionis de eurus po impresa, agiudus finantziàrius chi ndi boddint finas a su setantacincu po centu de s'investimentu amìtiu cun cuntributu a perdi e finantziamentu agevolau. Làstima chi sa Sardigna siat foras e sa Regioni no apat pediu de essi posta intre is àreas de crisi manna, cumenti narat su decretu de su noi de làmpadas de su duamillaecuindixi de su ministru po su crescimentu econòmicu. Ddu fait scì su deputau de Unidos Mauru Pili chi denùntziat cun una interrogada a su ministru sa farta de sa Sardigna in àreas in is àreas in chistioni e sa pèrdida de incentivus econòmicus e fiscali mannus po is impresas sardas, de s'indùstria a su turismu, de s'agricoltura a is servìtzius. Sa Regioni at fatu acinnu a una delìbera in su mese 'e làmpadas passau, però sa Giunta non nd'at bogau peruna faina. A totoi, at nau Pili in s'interrogada, no arresurtat in Sardigna peruna àrea de crisi e de fatu e duncas foras de su profetu donau de sa lei centotantunu de su millenoixentosotantanoi. Crònaca de Silìcua. Dus giòvunus de Carbònia, Massimilianu Calamusa, trintacinc'annus, e Ilaria Trullu, de bintidus, funt abarraus fertus ariseru in unu sciacu acontèssiu in sa bia provintziali dus o Pedemontana, a unu chilòmetru de sa rotunda de su Casteddu de Acuafrida in Silìcua. Segundu is averiguadas de is carabineris de Baddermosa, is dus, setzendi in una Seat, incapas sena permissu po manixai sa vetura, po nexi chi fiant currendi meda, nci funt bessius foras de sa bia. Is sanitàrius nci ddus ant lòmpius a Casteddu, bàsciu còdixi arrùbiu. Passaus immoi a Sant'Antiogu. Sa Guàrdia Costera de Sant'Antiogu at dèpiu sucurri arisera noti in Cala Prumu a una barca de lussu cun duas personas in pitzus. S'emergèntzia est partia a mesunoti mancu binti candu est lòmpiu s'agitòriu de duas personis chi fiant in sa barca. Aiant spaciau su carburanti e fiant firmus in mes'e mari a unus cuatru chilòmetrus de sa cala. Sa capitaneria nci at mandau a lestru una motovedetta chi po totu sa noti at traballau a sucurri sa barca. Crisi de su lati. Sa crisi de sa banda lati e casu de brebei natzionali arrischiat de ndi boddì sa Sardigna puru. Po sa chistioni at fueddau s'assessora a s'agricoltura Elisabetta Falchi. Is allevadoris minescint totu sa solidariedadi nosta ca su livellu de is prètzius de oi funt in circa de bocì a una de is fileras zootènnicas de prus importu de Itàlia, chi espressat prodùsidas de calidadi bona meda. Dd'at nau s'assessora Falchi cummentendi manifestadas de is bacàrgius promòvias a livellu natzionali e regionali po protestai contras a su prètziu de su lati chi òbrigat a impresas meda de sa banda a produsi in pèrdida. In Sardigna, at ispricau su rapresentanti de sa Giunta Pigliaru, sa situatzioni est mellus che in atrus logus de Itàlia gràtzias a sa presèntzia de una realidadi cooperativa locali chi arrennescit tambeni a collocai sa prodùsida a prètziu cun prus profetu che in sa penìsula. Però sa crisi grai podit lompi anca de nosu puru, chi no poneus in atu fainas chi nci lompant a sa banda a livellu natzionali e europeu. Po parti nosta, at sighiu s'assessora, Abarraus a disponimentu de is pastoris sardus po averiguai su contributu chi sa Regioni podit frunì po acarai sa situatzioni. Una crisi grai aici chi andat a innantis podit fai dannus a totu sa banda brebexina chi po immoi a s'imbessi est gosendi de firmesa in su prètziu. E finas po prebenni possibilis atopus negativus de sa crisi de su lati de baca, at serrau Elisabetta Falchi, seus traballendi po ndi bogai un'organizatzioni interprofessionali po sa banda lati e casu de baca. Mobilitada sindacaus. CGIL Cisl e Uila in assemblea in Casteddu su binticincu de Donniasantu po una mobilitada unitària paris a is categorias de metalmecànicus, elètricus, chìmicus e a is cunfederadas de su logu e àteras federatzionis. Po una parti su problema grai de is disocupaus e de su mortroxu industriali, po s'àtera una dibata polìtica chi parit non ndi boddat is sinnalis chi minetant dònnia crescimentu possìbili de is bandas produsidoras. Est s'anàlisi de su segretàriu generali de sa CGIL Miali Carrus, cuncordada in su giorronali de su sindacau S'Àtera Sardìnnia. A ponni in pensamentu, si ligit in s'ANSA, est sa voluntadi crara de Eni de no si ndi incurai de is investimentus pensaus de is acòrdius firmaus de is istitutzionis mannas asuba 'e sa chìmica birdi in Portu Turris. Carrus denùntziat puru is atopus grais tentus de s'indùstria sarda in segus a sa sceda de s'Autoridadi po s'Energia, asuba 'e pedidu de Terna, de arrevocai su stadu de essentzialidadi a is tzentralis isulanas. Is dudas asuba 'e s'arrennou de sa superfirmada, chi cunditzionant in negativu sa repartida de sa banda metallùrgica, is dudas sighidas de sa Regioni asuba 'e su gasu metanu, cun su proponimentu de ipòtesis difìtzilis po prètziu e tempus de cuncordu, cumenti a su gasudutu Sardigna-Tuscana, e aici puru sa lentesa in is scedas asuba 'e progetus industrialis innovadoris.